Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай массарна ма-хаъара, дуьнен чохь Палестин олуш йолчу пачхьалкхехь дӀабоьдуш тӀом бу, вай бусалба вежарий, вай бусалба йижарий, вай ма-хаъара, хьийзош бу зуламхоша. Хийла шен доьзал бахьана долуш доьлхуш да-наний ду. Шен да-наний бахьана долуш хийла боьлхуш доьзал хила там бу цигахь. Вай дуьнен чохь Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъ вина, ийман, иллам болуш болчу бусалбачу нахехь, Делан дин са а гатлуш, бусалба дин са а гатлуш болчу нахехь онда сингаттам бу тахана. Бакъду, дуьнен чохь ваха везан, дуьненан белхаш бахьана долуш дийнахь адам дӀасахьийзаш делахь, ойланца а, кхетамца а оцу нахана даг чохь адам гӀайгӀане а долуш, уьш дагабаьхкинчу меттехь бӀаьргахь охьаоьхуш хин тӀадамаш а долуш, дуккха нах гӀайгӀане карабо вайна. Бакъдолуш, нехан дегнаш чохь, бусалба нехан дегнаш чохь онда меттиг дӀа а лаьцна, царна сагатдаларца алсамбевлла бусалба нах. Ткъа вай массарна ма-хаъара, оцу Палестинехь Ӏаш хилла болуш болчу нахах хоттабелла тӀом бац иза. Цара хьийзош берш цигахь Ӏаш хилар бахьана долуш, и миска нах оцу цигахь нисбалар бахьана долуш, оцу жуьгташа, оцу Делан мостагӀаша хьийзош берш уьш бу. Хоттаделла долуш долу хӀума бусалбачу нахах хоттаделла ду, массо а бусалба наха, цхьаболчарна хӀун моьтту аьлча, даима а вай дешна наха, Ӏелам наха хьеха ма-дарра, цигахь Ӏаш хилла болуш болу, Палестинехь болуш болу бахархой, давис уьш толахьара, цара и жуьгтий эшабахьара олий хета, и цигахь долуш долу Байтал-Мукъаддас, уьш цигахь бехаш хиларна, иза церан ду моьтту нахана. Иза, и Байтул-Мукъаддас палестинцаш, цигахь Ӏаш болу бахархой дац иза. ХӀокху дуьнен чохь бехаш болчу массо а бусалбачу нехан лазам а болуш, массеран а сийлахь долуш маьждиг ду иза. Вай массарна а ма-хаъара, Дала Къуръан чохь а, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Маккара цига Байтал-Мукъаддасе вигар хьахочу меттехь, иштта маьӀнийгахь вай аьлча, Макки чохь 13 шарахь ша ваха а ваьхна, Дала ламаз 10 шо совдаьллачул тӀаьхьа бен цунна тӀедиллина а дац иза. Макки чохь 13 шо а даьккхина, Дала Мединате хӀижрат де аьлла амру а дина, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мединате дӀа ма ваханехь, Дала вай элчане дина хилла долуш долу амру хӀун дара? ХӀай шен элча, ша хьуна тӀедиллина долуш долу и парз пхи ламаз айхьа дечу хенахь, хьо Байтал-Мукъаддасана тӀеверзалахь аьлла. 16 баттахь я 17 баттахь олу хьадисехь. Иза цхьа шо, пхи бутт хан ю иза. Дала шен элчане амру а дина, бусалбачу наха, берриге бусалба нах цу Байтал-Мукъаддасана тӀе а боьрзуш, цара ламаз а деш, бусалбачу нехан дуьххьарлера къиблат а хилла литтана маьждиг ду иза. Кхин хӀун ду аьлча, Дала дуьнен чу 100 000, 20 000, 4000 пайхамар ваийтина боху. 124 тысячи. Цхьаболу Ӏелам наха уьш мел бу ца хаьа боху вайна. Мнение иштта екъалуш ю массо а Ӏилмангахь ма-хилла Ӏелам нах. Вайн мел бу ца хаьа бохуш долу хӀума а леладо Ӏелам наха. Делахь оццул бахкийтина хилла болуш болу пайхамарш, царна юкъахь 313 стаг элча ваийтина Дала. И берриге пайхамарш Дала, ша мел бахкийтина болуш болу пайхамарш, Дала оцу Байтал-Мукъаддас чохь хьа а гулбина Дала. Оцу Байтал-Мукъаддас чохь хьа гулбинчул тӀаьхьа вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьалха а ваьккхина, ши ракаӀат суннат ламаз а дина, цул тӀаьхьа ламаз тӀедуьллуш Дала стигланашка хьалаваьккхина ву вай элча, Делан салам хуьлда цунна. Маккахь воллушехь, иза Байтал-Мукъаддасе а вигар стигланашка хьалаваккхара, Дала и Байтал-Мукъаддас деза хилар, сийлахь хилар, хӀунда аьлча хӀума езъеш верг Дела ву, меттиг а Дала езйо, зама а Дала езйо. И маьждиг а тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу массо а умматашна и деза хилар, сийлахь хилар, цуьнан сагатдан дезаш хилар, динах хоттаделла и хилар Дала дӀахоуьйтуш, шен элча Маккара хьалаваккха шен ницкъ кхочушехь, шен аьтту болушехь, Байтал-Мукъаддасаре хьалаваккхара Дала даздира иза. Вай массарна а ма-хаъара, Дала хӀокху дуьнен чу уггар дуьххьара доьхна хилла долуш долу маьждиг Маккахь долуш долу КаӀбат ду. Цу юкъа 40 шо хан бен ца йолуш, Дала дуьнен чу дохийтинарг и Байтал-Мукъаддас ду боху. ТӀаккха вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏаш а, вехаш хилла долуш долчу маьждигах хоттаделла чоь хилла, и цу чохь дӀакхелхича, и цу чохь дӀа а верзавина, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀаверзийна долуш долу маьждиг дозаллехьара шолгӀа ду, тӀаккха дуьнен чохь дезнарг кхоъ маьждигах КаӀбат ду вай, и маьждиг, Маккахь долуш долу. ШолгӀа меттехь пайхамар дӀавоьллина долуш долу Масджидун-Набави ду, Мединатехь дерг. Дозаллехьара кхозлагӀчу меттехь лаьтташ и Байтал-Мукъаддас ду. ДогӀарехь, КаӀбатал шолгӀачу меттехь лаьтташ ду иза, деза хиларехьа, пайхамар маьждигал тӀехьа кхозлагӀа лаьтташ ду иза. Ткъа бусалбачу нахера хьадаьккхина долуш долу, тахана и маьждиг Ӏаш болу цигахь Палестинехь Ӏаш хилла болуш болу бахархой, хӀетте а ветти цара хьийзабара совнах, нах Макка а боьлхура, нах Мединате а боьлхура, Ӏилма Ӏамош болчу наха шайна Ӏамадарца а, цара дӀадийцарца а нахана даим хезира Марем кхиар Дала цу Байтал-Мукъаддас чохь, Закария-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьажа а хьош, Марем цу чохь кхиар. Закария-пайхамар къанвелла воккха вара иза. Закария-пайхамара 100 шаре хьалакхаьччу хенахьа, цу жуьгташа бехк а баьккхина, хьо Делан пайхамар а велхьара, хьо, ахь дуьйцург бакъделхьара, хьан тӀаьхье а хир яра, хьан доьзалхо а хир вара аьлла, шега бехк баьккхинчу хенахьа, Закария-пайхамар цу михьраб, оцу Байтал-Мукъаддас чохь йолуш йолчу михьрабе а вахана, Деле хьаста а велла, цо Деле деха а деха, буьйса кхозлагӀа декъа екъаеллачу хенахь, Дала Жабраил даийтина: «ХӀай Закария, Дала кхаъ боккху хьоьга, шега салам-маршалла доуьйту хьоьга. Дала хьуна кӀант лур ву ша, боху хьуна, цӀе Яхьъя а хир ю, боху хьуна, цуьнан, жима къа дина а хир вац, боху хьуна, къинойх цӀанвина а хир ву, боху хьуна. Ша Деле вехам вийхира ша, ша 100 шаре хьалхаваьлла ма ву, шела йоккха стаг, шен йоккха стаг, шен хӀусамнана а ма ю, муха хир ву доьзалхо?» аьлча, эццигахьа Дала боху хьоьга дӀаала, Дала шена хилийта лууш долуш долчу хӀуманех хьо хила олу хьуна, и хир ду хьуна, цунна ахь ду гӀайгӀа ма елахь аьлла, Жабраил-малико Закарияга кхаъ баьккхина долуш долу маьждиг ду иза. ТӀаккха дуккха а, дуккха а дийцаршкахьа, бусалба дино хеста а дина, кхин хӀумма а ца хилча, дозалле агӀонгара кхозлагӀа хилар тоьар ду-кх иза. Иза цу чохь Марем кхиъна дела, Закария кхиъна дела, оцу латтехь, и Палестин и латта, Дала ИбрахӀим-пайхамар ван вайтина, цу ИбрахӀим-пайхамаро хьаьшна латта ду иза, и цу тӀехула лелла латта ду иза, цуьнан кӀант Исхьакъ лелла латта ду иза, цуьнан кӀант Якъуб-пайхамар лелла латта ду иза, тӀаккха цуьнан кӀанта, тӀаккха Якъуб-пайхамар кӀант Юсуф-пайхамар лелла латта ду иза, ЛутӀ-пайхамар лелла латта ду иза, тӀаккха ЛутӀ-пайхамарал тӀаьхьа веана хилла волуш волу Дауд-пайхамар лелла латта ду иза, Дауд-пайхамаран кӀанта Сулайман-пайхамар лелла латта ду иза, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала ваийтина, и тӀехула лелла, цо хьаьшна латта ду иза. Пайхамар ша волчу заман чохь, Делан салам хилла цунна: «اللهم بارك لنا في شامنا». Везан Дела, тхуна беркат дехьа оцу Шем-махках, оцу Шем-махках тхуна беркат дехьа бохуш, пайхамаро доӀа дечу заман чохь дехна латта ду иза, Шем олуш йолчу оцу дашо, оцу махкан, оцу территорин, оьрсийн маттахь аьлча, юкъа йогӀуш ю и Палестин, оццул пайхамар шена тӀехь лелла, оццул пайхамарш Дала бахка а бахкийтина. Бусалба динехь шен цӀа Дала кхозлагӀа меттехь деза хиларца доьхна хилла долуш долу, и нах чохь кхиа а хууш, и нах чохь цара Ӏибадат а деш лаьттина хилла долуш долу и Байтал-Мукъаддас, и Байтал-Мукъаддас бусалбачу нахера хьа а даьккхина, зуламхойша тахана и бусалба нах цигара хьийза а беш, уьш охьа а теӀош, вайга иза ла ца ло вайга, гӀайгӀане ду-кх вай. Вай Макка а доьлху вай, вай Мединате а доьлху вай. Цхьана заман чохь Макка боьлха а, Мединате доьлха а некъаш къевлина дара вайна. Вай дӀабахана болу баккхийчара, везан Дела, Макка доьлха, Мединате доьлха некъаш хьадастахь бохуш, цара доӀанаш дар бахьана долуш, хӀокху заман чохь цӀа ваханарг, шозза воьдуш, кхузза воьдуш, шен рицкъ хиларе хьаьжжина, алхьамдулиллахӀ, некъаш хьадеснера. Делахь дуьнен чохь я дешчара Ӏилманца тӀехьежарца, дешаза болчара дешна хьадийцарца, и Байтал-Мукъаддас ма дара деза, цига вахар ма дара, зиярат дар ма дара Далла гергахь деза. И некъ хьан маца боьллу техьа бохуш, цхьа бахьана бахьана хӀоьттина, хало хьегна, харж йина а цига ваха гӀоьртина волуш волу стаг, цу жуьгташа цу чу ваха ца вуьтуш, ламаз дан ца вуьтуш, яппарш еш, Ӏиттарш еш, хьийза а веш, цара цигахь лело хилла долуш долу хӀуманна, хӀара тахана доделла а долчу гена хьалха дуьйна бусалбачу нехан дегнаш делха а деш, дегнаш гӀайгӀане а деш, балхах болх бу яра. Тахана къаьстина и жуьгтий, и Делан мостагӀий, Делан бусалба динна а мостагӀий, тахана гӀовта а гӀоьттина, цига Ӏаш болу бусалба нах хьийза а беш, и нах байа уьш буьйлабалар бахьана долуш, тахана дегнаш гӀайгӀане ду нехан, коьрта бӀаьргаш доьлхуш ду нехан. Тахана вай Дала Ӏалаш войла вай паччахь амрунца, вай лераме муфтиса, вай махкахь Ӏаш болчу нахе амру а дина, бусалба нехан герз доӀа ду шуна. Вай Дала мукъалахь рузба беш хилла долчу маьждигашкахь ша волу саг буьйсанна Ӏуьйкъа хенахь гӀовшах а кхетта, вай тахӀажжуд дина, хаза витру а дина жамаӀатаца, цхьа хан билгал а йина, оцу цхьана хен чохь вай массара а куьйгаш хьалалоцур ду-кх Деле, доьхур ду-кх вай: «Везан Дела, хьан лайш хьийзош бу-кх хьан мостагӀаш, хьан дин мостагӀаш». Доьхур ду-кх вай Деле, вай юьстах дойр дац вай, сагатлур ду-кх вай, Деле вай хьасталуш, махкахь болуш болу нах хьасталучу заман чохь оцу хьагулбеллачу нахана юкъахь дика нах хир бу, доӀанна жоп луш нах хир бу, цхьаъ нисвелла а нисвелла, Дала цуьнан доӀанна жоп делла, уьш хьалха бойр бац те бохуш, сатийсамца гӀовшах кхеташ бу, гӀовшах кхеташ хир болуш болу нах. Вайн кхин а тӀетоха лууш дерг хӀун хир ду? ХӀан, доӀа а дина, хьо паргӀатвер ву, ваха везар, ван везар, хӀан, доӀа а ца деш, хӀара дан дезар, кхин дан дезар бохуш, иштта цхьа дан ца деза къамел деш болу нах хьуна хьабайча, бакъ ду хьуна иза, жима цо дагах а кхета иза, цо жима сингаттаме а во. Делахь и доӀа доцург, бусалба нах гӀовшах а бетталуш, Деле кхойкхуш, етташ хилла йолуш йолу эшарал совдаьккхина долуш долу хӀума цо хӀун дан деза хьан аьлча, и дан а хьовсур дара-кх вай. Я хӀара хьабиллина некъ бу, цига чу даха деза аьлча, воьдург цига чу гӀур вара. Хьо меттигахь харж еш меттиг бу, харж ян езар аьлча, нах цига харж ян гӀертар бара. Дан дезарг хьан аьлчахьана, бусалба нах дийр а долуш, шайн догӀмаш а кхоор доцуш, шайн синош а кхоор доцуш, дан дезарг муьлххачу хӀуманна кийча а болуш, ийман долуш, яхь йолуш, къонахий а болуш, бусалба дин дуьхьал шайн синош кхоор доцуш нах дуккха нах бу, шайн ницкъ кхочург дан гӀерташ гӀовшах бетталуш бу уьш. Совнах дерг ца дуьйцуш, даггара Деле вай хьастал деза аьлла хета вайна, веза а сийлахь волчу Дала оцу буьйсанна а дийнахь оцу наха дог а луш, наха етташ хилла йолу эшар цхьанний дина а Дала доӀанна жоп а делла, вай и бусалба нах, вай бусалба вежарий, вай бусалба йижарий, Дала цу зуламах, Дала уьш хьалабохийла, Дала уьш паргӀатбохийла. Бусалбанийн дуьххьара къиблат диттина долуш долу и Байтал-Мукъаддас Дала цу зуламхойн карара дӀа а даьккхина, и маьрша доккхийла, и зуламхой, и мостагӀий, Дала шайн зуламах, шайн боьхаллах Дала уьш Ӏаба а бойла. Веза а сийлахь волчу Дала шен дин лакхадоккхийла, ша цхьаъ винарш лакхабохийла, Дала ша цхьаъ ца вина хилла болуш болу нах шайн боьхаллех, Дала шайн зуламах Дала уьш Ӏаба а бойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла. والحمد لله رب العالمين.